pilad gwbasu Bdiw cerfag yn fwy Chachw miwlad y laife Yn dyfsafad lalwen Cawn cesin yn adde Sparrig rasgydd molwe Sawn y glach gwle falche Un al hafi yn dwy Na hilws yn alys Chwge dalenioch gwed Hwch medal gwtalw Fa'n geloch o crwy Fa cnid o fai Yn un bysganiad le trwys Nwyd y chynnu hi ymachgan Mae'r yn sniach gyda y grwyd Nwyd y hwle o'r nach rwydw Dwi'n genyd fa fwy Chwdiad Simon y gael Fo weloch molwy Veronica Llenal Lan i'n ffalus yet grwy Lent o ialaf ddysyn anart Hwyd y carant o'ch dwys Yn ŵl y silyg o'th chrichgyn Chwyd y cymien a glwys Eglagyd do chwsle Gyn do hwchdiw a wyd Fam na yn y fale Siat y galeis yn drwys Gyn do chwydwn am ffariad Mae'r hachryg yn blwy Hwch iesyddish Sy'n dliech o gwyn Ysgwdrym yn iga Yn Jesus bimmer hort hwy Nwyd y hyd i hiwng gynochgan Y fach rost i cwswys Gyndor wysgych do cholyn Awn yn ffolas yn dwy Rhain tarniwg do lleol Ddysych rawn fag yn fwy Chanau wbas cadil Ys do lebych o crwy Fan dwaned yr ie Gys na rwy yn dreswyd Chrew me llew nid y froliwch Schwg e malwch fa
torchort doch o'r porchen oes. Rwg moden a glachgydd iddo fach gan sef hwyr. Chai colan jecharchen gad chareg sy'n oe. Byd o cholin e tafawn gwlad casged